sanay dito eh. Si Liit. Liit. Ano ka man eh? Liit. Liit. Lapit na. Ano yun? Oh, pinabot ang kamay para meron ka. Ano yun? Oh, wait lang. Galing ni Liit. Ikot. Ikot, ikot, ikot. Ikot na, ikot. Ikot na, ikot na. Oh, ayan, ikot. Ay, ikot na, ikot, ikot. Hindi bibigyan. Ikot, ikot. Ikot na ikaw, ikot. Ikot. Oh. Oh, ikot. Ikot siya. Oh. Wait lang. Oh, ikot. Ikaw, Liit. Ulan. Si Una. Galing si Una eh. Shit. Oo na. Ikaw na. Pero ang kaliit. Ikaw naman, Liit. Kamay. Liit, kamay. Seryoso. Liit. Oy, walang tricks yan si Liit. Ay, Liit. Bay, walang tricks si Liit. Laki ng mukha eh. Bilog na bilog yung mata eh. Liit, oh, hands na. Lay hands na, lay hands. Dahil na, Liit. Turuan mo daw kasi, hindi niya alam ang gagawin niya. Tingnan mo si Ikaw ang Kim. pinapanood niya lang siya. Oh, tingnan mo si Kim. Kim, give me your hands. Kim. Yan, ganun. O si Una. Ay, galing talaga ni Una. Hindi pa nag-give me. Oh, wait lang. Ay, ikot ka, ikot. Ay, ikot, ikot, ikot. Malikot daw Una. Ikot ka daw Una, Kim. Ikot mo na, Kim. Ikot mo na, Kim. Uy, ikot din si Kim. O, bigyan. Wait lang. Iliit. Gamay. Si Una nang nag-give me, o. Si Una daw. O, para makita niya, ano, pag binigyan mo. Very good. O, ikaw naman, Liit. Oh, wait lang. Give me, eh. Give me. Sino mag-give me? Si Liit, oh. Ganon, Liit. Oh, give me your hands. Ulit. Okay. Wala ka lagi una. Si Una daw ang nag-give me, oh. Tayo kabila. 2 hands, Una. 2 hands. Una. 2 hands na. Once lang. 2 hands, Una. 2 hands. Oh, 2 hands. Sige. Ito muna. Give me daw, give me, oh. Ako na una. Si Liit. Kawawa naman si Liit, eh. Kabila. Kabila daw, kabila. Kabila. Oh, very good si Kim. Wala na? Wala na. Very good naman. Yan na, kawawa naman to. Hindi lang kakain. Kasi nakulong. Wala na, ubos na. Shake. Ika. Give me daw si Una. Si Una. Wala na. Bye-bye. Bye-bye na, Liit. Si Kim. Si Una. Oh, si Ona. Si Liit. Kim. Kim. Dito, Kim. Si Una panay shake hands eh. Liit. Liit, ang laki-laki mo eh. 3 kilo ka, 4 na kilo, 8 months. Oh. Ona, the mother cat.